khaimaya. Ani musuk sompoti tongo, ani business tongo, ang khaina bada. Cherwi naidi khajani takhuk tei bukhuk song. Bono se sao. Sir, Delhi o je flat pai wng samani, a Delhi flat pati Delhi flat to kuno ya, 20 lakh taka kuno ya. Mo loan nai pai. Mung kharap khaina bagwi se bo muti khai tongo, chokranto khai tongo. Ani je career, bobisot career hamyani bagwi se. Ang belai no muktwi kwlaio tini ani dukho nango. Muktwi bo kwlaio, kabo kabo. Saltam dasa ang kapkha. Tini ang Tiprasa wngwi, ang tini o hani bwsa wngwi, o hani bhumi putra wngwi ang khaina muchungbo khaimaya. Karon Sudip Barman songkhe khaimano. Kuti kuti rang khaimano. Legal, illegal, name, bename khaimano. Chwng khai khaimaya, chwng tangwi chwng Tiprasa. Khaina thangkhaino, chwng iko kisisa khaina thangkhaino, bibhinno media, ani takhuk media, takhuk ani YouTuber media, takhuk media song ani pura khaprum khaprum phunukha, ei mwtwi mwtwi. Haiphano ang dukho nangya ani takhuk media rokno. Ilaludni nok mo ang paiya. Ang jachai khai naikha, search khaikha je Ilalonni nok 29/1/2024 o Agartala Konel Chomoni Media Net ni malik Partho Sarkar se paio, register khai. Partho Sarkar, 60 koti taka. Tei petrol pump, petrol pump tongo hwnwi je Teliamura petrol pump tongo, samni mungwi, bihikni mungwi. Teliamura kuno petrol pump kwrwi. Teliamura kuno petrol pump kwrwi. Teliamura o ani bihikni mungwi kuno petrol pump kwrwi. Jodi no proman khaimaya hwnkhe Sudip Babu, je ani bihikni mungwi petrol pump tongo. Jodi no petrol pump jodi tong hakai, Teliamura o mobo ang challenge khaio. Tini ni simi ang rajniti yakanai. Petrol pump jodi tong khai, Teliamura o ani bihikni mungwi. Jodi no o petrol pump jodi no kwrwi no tongo hwnkha kai, nwng bo politics career ma yakanai. Nono ang somoi nai je advisor Chomoni petrol pump tongo hwnwi je ano Tiprasa wngwi, ang Tiprasa bwsa wngwi, o hani bwsa wngwi, nwng ano khuk nangya, sak nangya khaimani, khuk nangya, sak nangya khai samani, mono jodi proman khaimaya hwnkhe, nono ang 48 ghonta somoi rikha. 48 ghonta ni bisingo nwng media ni bwskango phaima sapainai. 48 ghonta apply khaimano, online o notary wngo, oro kuno puisa bai, o jaga kuno corruption wngya. Je ani bwsa LY mankha, mo wngkha LY. LY mankha, just LY. Mandrop, mandrop se LY. Petrol pump khaya ko, petrol pump kwrwi ko, tabuk bai wngda wngda wngya saimaya ko. Joto kagoj se singya ko. Bahai khe saka bo nini petrol pump thangwi ang thok daya. Petrol pump se kwrwi nwng boro thok danai. Petrol pump se kwrwi nwng boro thok danai. Pura tatal. Mobo pura tatal. Petrol pump ani kwrwi. Khowai bo petrol pump kwrwi, Teliamura kuno petrol pump kwrwi. Kuno jaga petrol pump kwrwi. Jodi no phunu mankha khai, ang tini simi ang rajniti yakarwi nai. Tini simi ang rajniti yakarwi nai ang saka. Phunu mankha khai. Kwrwi. Bo nai di norok. Norokno list rinai, petrol pump ni list. Pura Khowai district ni list. Petrol pump Khowai district ni list. Khowai district. Boro boro petrol pump tong. Boro boro petrol pump tong. Pura Khowai district ni petrol pump ni list. Pura ani bwsani bumung bo kwrwi, ani bihikni bumung bo kwrwi. List petrol pump kwrwi. Tei Tiprasa wngwi. Oh, ang belai mokolni muktwi kwlaio, khajani takhuk tei bukhuk song. O rangchakni takhuk song, o Tiprasa dopha. Kwlaio. Tiprasa khai khaimaya. Tiprasa khai nok tangmaya. Tiprasa khai hotel tangmaya. Tiprasa khai kuno khaimaya. Othocho chwng o hani bwsa. Bhumi putro. Chwng o twi yangnani phaiya. Bideshni phaiya. O hawa chayo. O hani bwsa. O hani bwsarok norok wansuk di norok. Wansugwi nai di. Wansuknani kok se sao. O hani bwsarokno. Ang Tiprasa wngwi da oporad wngkha na? Tiprasa bwsa wngwi da ang bwsa oporad wngkha na? Wansuknai di khajani takhuk tei bukhuk song. Tei ani mani kokno, ani Tiprasa bwsano belai seleng rikha ano. Ano seleng rikha matlab sara o hasteni joto Tiprasa ni mani kokno bo seleng rikha. Tiprasa kokno bo seleng riwi kok saka, norok joto media nukha aphuru. Bengai bengai Tiprasa ni kokno bengai bengai samani norok joto media thani tongo. Joto media rok thani ang yaphaio. Joto Tipra hasteni lukurok thani ang yaphaio. Muktwi kwlaio ani Tiprasa rokni bagwi. O Tiprasa rokni kokno pojonto chwng sadin khe saimaya. Kokno bwkha khulugwi saimaya. Bengai jago. O Tiprasa bwsarok. Borokni karone Sudip Barman song naiya chini borok rokno. O Sudip Barman, Sormi Barman song naiya chini borok rokno kwbagwi naharnani bagwi. O Sudip Barman song naiya chini borok kuchuk saka kathung hwnwi. O Sudip Barman bo naiya chini borokni hotel wngthung, chini borokni pastala building wngthung, chini petrol pump wngthung, chini restaurant malik wngthung, chini gari ghorani malik wngthung naiya. Tini jodi naikha khe bo tini ano bektigoto kuno dino akromon khaiglak. Bektigoto khaiglak. Hani khajang takhuk tei bukhuk. Belai bwkha dukhu nango, mokolni muktwi kwlaio khajani takhuk tei bukhuk. Belai bwkha nango ani Tiprasa rokni bagwi. Tei ani sompotti, ani property boroni phai hinwi songkha. 25 bosor, 30 bosor ang contractor khaio. Government contractor khaio. Government license tongo. Ani IT return tongo. Ani o jaga 30% se o jaga. 30% se o jaga ani work order tongo o jaga. Prai 10-20 koti taka ni work order tongo o jaga. Work order tongo o jaga. Ani balance sheet tongo. Chartered account ni bo tongo. Chartered account ni ani balance sheet tongo. Audit report tongo ani. Koti koti taka ni ani oro balance sheet tongo. Koti koti taka ni audit report tongo. Balance sheet tongo ani. Koti koti taka ni. Work order tongo. Ani work order tongo. Pura work order tongo. Work order rok nung phunukha. Government ni work order. Government ni work order. Pura government ni work order mo. Government ni work order. Pura 89 son ni no, 88-89 ni simi ang contractor khai phaio ang Tiprasa. Te contractor khaina hwnkhe manwi nango. Norok joto saimano nijini manwi nango. Ani nijini JCB bo tongmani. JCB. Ani nijini JCB tongo. Dozer, dozer. Dozer tongo ani nijini JCB dozer. Tongmani. Dozer bo tongmani ani contractor khaio. Tei norokni bising tei ang sao, ani ma, babu, takhuk, bukhuk jotono government ni employee, sorkari chakri khaio. Ani babu khaio central ni chakri, post office department o khaio ani babu. Tei ani ama khaio social welfare department, somaj sikha doptor o master khaio ani ma. Tei ani mwnai khaio sorkari kormochari, Tripura sorkari kormochari. Tei ani baisong khaio, ani kumuisong khaio, gazetted officers mangsa ani kumuisong. Ani bagina khaio, bank manager, State Bank ni manager. Tei ang jodi no khaikha khe ani khai, mane ang khaimaya, ang khaina khe ang khaimaya. Tei maso maso 65,000 khe mano. Der bosor wngkha bwswk phai 65,000 bai der bosor phai. Pura 11-12 lakh taka phai. 11-12 lakh taka phaio. Hwnkhe Lembusora hai jaga o 90,000 khe ang jaga paimaliya da. Lembusora hai jaga rogo 90,000 khe jaga paimaliya da. Already mo bini building kwcham. Birmoni Debbarmani nok kwcham. O nok kwcham no se painani go. Mono repairing khaio. Kaisa kaisa media rok thangwi thangwi phunugwi tongwi kha. Kuti kuti hajar hajar kuti takani mono swnam tong. Ani je o mwswk rang rok tongmani, mwswk tongmani o Lembusarani nok 90,000 bai paimani. Bukur paimani sir, 90,000 khlai. 90,000 bai paimani mo. 90,000 bai paimani. Bo bisio sir, bo yaro. Mo paisa na 23. Birmoni Debbarma thani paio. Birmoni Debbarma thani paio. Birmoni Debbarma thani paio. Nok kwcham. Agini nok tangjak, building nok tangjak, nok kwcham. Mo bo relation sompoko bahanojwk no kom rang bai kwlang thangkha. Birmoni ni bahanojwk se. Sir, no takhuk bukhuk da? Takhuk bukhuk. Birmoni ni bahanojwk se ani bwrwi. Takhuk bukhuk. Bini dui tala building no bo kwlangwi thangkha. Kom rang bai. A building agino tangjak? Agino tangjak. Agino tangjak, tabuk kisa misa maintenance khaima se. Kisa misa maintenance khaima se. Already mo dolil porcha. Tei ani bai ani bwrwi duita mobile tower tongo. Maso 7,000, 7,000 kai mano. Maso 7,000, 7,000 kai mano. Duita tower o 14,000 mano. 10 bosor swkangni kok. Oi agreement puro tongo. Ang phunukmani nongnai agreement. O agreement iko. Tower ni agreement. Tower ni agreement. Bharatiya Infratel Tower. Bharatiya Infratel Tower. Tower ani bwrwi plus ani tower. 10 bosor swkangni simo. Maso 14,000 phaio. Prai 16 lokho taka phaio tabuk, tabugo. Tabuk running ono, sir? Tabuk running tongo. Tower tabuk choli tongo, running o tongo. Maso 7,000, 7,000, 14,000 mano. Uro motamuti hisab khaikhai 10 bosor 16 lokhor moton. Tei flat paiyung saka Delhi o. Bwswk khe pai? 20 lakh khe paikha. Oro bo tam saka kuti kuti ni flat paikha sao. 20 lakh khe paikha iko flat. Register mo register. Flat paikha. Sir, o flat paimani nwng cash bai da pai na loan bai? Ang sanai, kaisa kaisa khe sanai. Flat paikha. O rang boroni mankha, ang swngna norok. O 20 lokho boroni mankha? O 20 lakh kha ang Ezekiel Builder Private Limited ni thani ang loan nakha. Mo khai agreement. Mo khai agreement. Ezekiel Builders Private Limited. Builders. Boni thani loan nakha, 25 lakh nukha. 25 lakh loan nakha, 25 lakh bini thani. Bini thani 25 lokho taka loan nakha. O building painani bagwi. 25 lakh ani mo builders rok o jaga hotel khainai, resort khainai mo o builders. Ezekiel to Builders tangwi tongo. Bo bai contract wngkha 40% ani, 40% ani, 60% bini, je profit wngmani. O building tang tongo, 40% ani, 60% khe bini, o builders ni. O borok, o je builders, bini thani ang nakha 25 lakh nukha, 25 lakh loan nawi, o 25 lakh loan nawi Delhi ni flat paikha, tei 5 lakh tongkho. Sir. Tongre ang sanai. Tei ani tei kwbang kwbangma tongkho. Sasi saya ko ang norokno. Ang o rajniti khainani swkang ang businessman si. Ani rubber bagan tongo. Ani itbata 15 bosor, 15 bosorni bagwi itbata rimani. Ani babuni jaga. Ani dabrani jaga 200 kani sompoti tongo, 200 kani. Borcha janai, borcha nai kheto. 200 kani. Babu ano bagwi rikha 30 kani. Tei ang niji paima to tongkho no tongkho. Rubber kaijak, kuai kaijak. Ani tei farm tongo, wak farm. Wak farm. Hungde ano wak farm ni. Wak farm tongo. Wak farm. Jara norok. Sir, wak farm bo jaga o amo? Ani kami o norok thangai nugui mano, wak farm koto koto wak farm. Abo bo tongo wak farm. Jodi no rajnitik jodi khayawi jodi no wak farm jodi thangya khai, bosoro 10 crore income khaimano, earn khaimano rang 10 koti taka. Wak farm tongo ani wak farm. Mo 2023 o se ang montri mano. Moni swkang ang 1988-89 ni simi ang business khai phio. Aphuru si business khai phio. Sir, hwnkhe, Tei Gramin Bank ni loan nawi 19 lokhor loan nakha. Loan namani kagoj no phunuknai. 19 lokho. Naidi ko, 19 lakh loan manmani, koi tarikh o? 13 o. Mongia Kami Gramin Bank ni thani ang 19 lakh nakha loan. 12, 12. 19 lokho. Tripura Gramin Bank, Mongia Kami Branch. Mo rang nawi tam khaikha. Norok saimana nang. Mo rang nawi steel ni doga, janala, almari. Moni dugan bo ani nok gana rikha. Moni bo license tongo. Moni bo license tongo, kari license kari. 19 lakh rang nawi moni bo license tongo. Wak farm bo khaimani Tezpur o thangwi ang, Tezpur o, Assam ni Tezpur o thangwi ang training ri phai, ang o jaga phai. Hwnkhe o 90,000, 80,000 rang nok khai maliya Tiprasa wngwi maliya. Norok thani ang Tiprasa joto channel media rok thani ang. Chwng Tiprasa wngwi maliya. Oporadh chwng khe Tiprasa wngwi. Borokni bwsa hwnkhe tini Dharmanagar he Churai Bridge ni waisa no Sabrum thani. Borokni khai 10 tala, 20 tala building tangwi mano. Hotel koto koto tang mano. Gari 20 ta, 30 ta khai mano. Jotono khai mano. Airport ni simi thani joto jaga. Panch tala, choi tala building. Borok khai khai mano, chini Tiprasa khai maya. Chini Tiprasa khaina thangwi no mokol kena khaijago. Chwng o hani bwsa Tiprasa wngwi. O hani Tiprasa bwsa wngwi chwng maya. Abono belai dukho nango khajani takhuk tei bukhuk song. Ang Sudip Barman no ang sanai, nwng je ani upore je blame tumani, nwng je tatal tumani, mo doti withdraw khaidi. 48 ghonta somoi rikha nono, media phaini bwskango nwng withdraw khaidi. Jodi no withdraw khaiya hwnkhe, 48 ghonta ni pore nini bumungwi ang manhani case rinai. Manhani case khainai ang. 48 ghonta nono somoi rikha. 48 ghonta somoi rikha nono khajani takhuk tei bukhuk song. Tei jodi no norok jodi swngna tongkhai swngno. Sir, hatai kotor ni jeta tabuk social media o je nukmani khe kwbang kok hatai kotor ni a building kwnwi no twimang question khlaijagwi tongo. 43 crore rang bai Nwchamari a jaga kwnwi building tangwi tongo. A rang boroni tei a building tangthani o a thai Montri Bikash Debbarma segwi nao hwnwi kaisa kok a kasai tongo sir, tam sanai aboni twi? Kaisa ni jaga no tei kaisa jaga segwi nai. Kaisa jaga no tei kaisa jaga segwi nai miya. Mo ektu borok kok. Hwnkhe je o oro Billu Jamatia kuno kwrwi. Oro Ezekiel Builders Private Limited, moni malik hwnkhe Sharmistha Debbarma, Bwsaini bumung khe Bimol Debbarma. Bo bai ang register khaijak, agreement khaijak. Hwnkhe o jagani malik, jaga saboni tamoni ya, je asol je kagoj malik, bono jagani malik. Je kagojni malik, bono jagani malik. Je register rikha, bono ani jagani malik. Tei bo sabo bini ani hinwi tongna ang saimaya. Je ano register rinai, bono malik. Ano register rinai iko jagani malik. Bormura je jagani malik rokni bumung nai. Sir, tabo aro khornwi khortam chwla bwrwi rok social media o phaiwi kha kok khaiwi muktwi bai kungtwi bai khlai sai tongo. Bubagra chwngno mwthang sidi montri bwkha jaga sigwi nabaikha. A borok sabo wngkha na sir? Ang o borok rokno koinai je kaka kuka wng tongmani. Jagani thangma mole norok DM office thangmano, SDM office thangmano, thangma norok. Je jagani malik rok to borok to register khai rikha bole. Sir, jagani malik ni mung kisa sadi. Jagani malik ni rok bumung kha Rani Rajeshri Devi Sharma, Rana Amit Jong Bahadur, Rana Pradip Jong Bahadur, Rana Sanjit Jong Bahadur, Rani Rajeshri Devi Sharma khai mo o je tinjona tongma khai moni boni bwsarok. Jagani malik borok. Borok ano register rikha. Sir, omo ki bubagra bosong ni da klaikha? Borok ang khnamani borok bubagra bosongni no hwnwi khnao. Bubagra bosong bolte borok agi bini family rok rajani, ei, rajbari o borok raj family rok bai no kwrwngjak tongo. Borok colonel, lieutenant rok mwtwi hai. Borok kwrwngjak tongo, o borok rok Agartala no tongo. Sir, hwnkhe je o Asha Rupini hinwi je omo hai bo nono sawi tongo je nwng borok rohorwi sikri sokro khlaiwi kuno document rok collect khaio hwnwi. Ani tangwi bini thani ang collect khainai se. Asha Rupini le saba. Jara kamnai rok la saba. Jaga malik se jaga register rikha khai. Jaga malik rok se jaga ri wngkha khai. Borok le borok ni phaikha ba. Sir, borok ni yago bo tabo bo kagoj tong phung bumani mung tei. Bumani mung kha Komlasori Rupini. Ha, borok kagoj tong khai ba DM office o thango na, SDM office o thango. Sat jon tongo to bong je aswk song ta. Hwnkhe borok khoroknwi thwikha tabo panch jon tongo. Ang norok bising twi sao. Jodi no borok mwswk no jaga ni malik hwnkha khai, hwnkhe o borok rok khe bahai khe jaga register mankha ba. Hwnkhe borok ki mana musuk man bai de norok je apni song je building tangmani abo mana musuk bai de. Abo ani borok bibhinno norok bibhinno bising twi norok nijini sai mankha je ani borok bibhinno angle twi bibhinno kosol twi ano khai tongmani norok nukha. Abono jotono rangchakni khajana takhuk tei ang norok jotono ri baikha jotono. Ei jagani malik bo sai rikha norok. Sir, o jaga nwng buphuru paimani? 10 bosor swkang ang paikha. 10 bosor swkang? 10 bosor swkang ang o jaga paijak. 10 bosor swkang ang o jaga paijak. Register khe buphuru wngkha sir? Register khaimaya. Tangwi sir? Borok register khaimaya hwnkhe o je jaga kabui kokong tongnai jobor dokhol khai tongo. Acha. Jagani malik ya borok. Dokhol khai tongo se. Borok, borokni jaga hwnwi dokhol khai tongo. Borok bai kagoj kisa wngwi tongmani bagwi no register khaimaya wng tongo. Tabuk kagoj uke wngkha, borok ano register rikha. Jagani malik iko. 10 bosor swkang no o jaga paijak ang. Sir, hwnkhe paithago obono kisa swngna muchungo. Tei ani jotto rangchakni ani je media takhuk bukhukno ang belai mokol muktwi khani kha muktwi. Koyek din dhore ani mokolni muktwi kwlaio. O dophano, je dophani bagwi je samung khainai hin phainai, bo borokno target khaijago. Norok jotono nukho, tini chayai nwngyaui ani dophani bagwi ang khaprumwi tongo. Jekuno bipod apod, jekuno borok phaikhe bono ang solve khai rohoro. Ani nogo kuno time kwrwi, table kwrwi, din kwrwi, tarik kwrwi, jekuno hakchal, Jompui, yang Sabrum, Bilunia, je sabono phaithung ani Tiprasarok, ang bai malano phaio. Ani sob somoi doga khulogwi rio ang. Sob somoi doga khulogwi rio. Jekuno joni somosya tu phaikha, ang logi logi somosya no ang somadhan khaina naio. Jekuno ang somosya no somadhan khaina naio. O Tiprasa dopharok, o Tiprasa rangchakrok, norok bo kisa uansuk di. Chini borok khai chwng khaimaya, buini borok khai khaimano, buini phatarni borok khai khaimano. Chwng o hani bwsa, o ha o achainai, o ha o poromso porompora chwng jomidar. Chini ha, chini rangchakni ha, o rangchakni hani bwsarok khai khaimaya. Tini buini dopharok khai kuti kuti building, 10 tala, 20 tala building khaio. Bongni khai cherwi naimaya. Ang media rokno sanai, ani takhuk media rokno sanai. Norok bo bongni bagwi khe cherdi. Jemon ani cherma hai khe norok kaisa phano de cherwi naikha norok. Cherdi, bongni bagwi bo cherdi. O Tiprasa takhuk. Ang takhuk, nokni Tiprasa takhuk. Kaisa hotel tangmaliya da? Nokni kaisa takhuk, ang Delhi kaisa flat paimaliya da? Nokni kaisa takhuk, o Fishery College nok tangmaliya da? Buini dophale Kolkata, Bombay, Madras, America, London nogo pai tongo. Mono norok kisa phano kha nangya da, mukul muktwi kwlaiya norok kha. Chini Tiprasa takhuk rok khai chwng tabuk bo chwng kaisa kaima kaisa kaina naikhe tei kaisa soklai lai. O takhuk rok phaidi jotono akol baino. Kadi, agok di, agok di. Jotono je mansak asa agok lai. Je mansak sahajyo khailai di. Je mansak thela rwlai di. Kaisa kaimaya khe bono karina chesta khai di. Kaisa bipodo tongkhe bono chuba di. Kaisani kaisa takhuk bai takhuk ta bulai di. Takhuk bai takhuk ta tanlai di. Takhuk bai takhuk rubber ta tanlai di. Takhuk bai takhuk pukhuro twi ta salai di. Takhuk bai takhuk pukhuro bithi ta rwlai di. Thansa se wngdi. Thansa wngwi samung tangdi. Mokolni muktwi kwlai. Sir. Kok hai wngmani ukologo, nwng to saka jatigoto kisu karon. Buikhe khaimano chwng khaimaya. Chwng khaikhe kena jago. Abo rajnoitik karon kuno tora tongo nono je tola khiklainani abo hai. Mo norokno bujinai, norokno sio, norok to media rok, norokno sio. Mokol muktwi kwlaio norokno bwskango. Sir, tei kaisa ang swngna muchungmani nono hwnkhe je agi nini je oro tini belai mokol muktwi kwlaio ang. Mokol muktwi kwlaio ang. Ang Tiprasa khaimaya. Buini bwsa khaimano. Khaimaya. Ani musuk sompoti tongo, ani business tongo. Ang khaina khai bada. Seri nai khajan tak te buhuk so. Bono si sao. Sir, Delhi o je flat pai samani, a Delhi flat pai Delhi flat to kuno ya, 20 lakh taka kuno ya. Mo loan nai. Sir, abo to government ni wngko bai si klai khna bele rate bai si, a 20 lakh. 20 lakh taka mo tabuk, ani je nono sompoti phunukha, ani babuni sompoti, ani dabrani sompoti, ani businessman, 2003 rogo ang jaga paijak, 2000 rogo khaijak, onek business koto koto tongmani. Ekmatro rajnitik phaimani karon. O bororokno, ani Tiprasa bororokno, jara ukulok klaijak bororokno, jara bujiya bororokno, borokno tisana bagwi se phaimani ang. Ang business koto koto khaima se ang. Ang business khaima se ang. Tini 35 bosor jebabe chini bororok soson khaikha. Congress ni mamla jebabe khaikha. Belai muktwi kwlai. Tini ang chini borok rokno khaina hwn phaima se. Chini borok rokno tisana hwn phaima se. Puro ang lutina phaiya. Ani borok rokno lutina phaiya. Ani borok rokni rangno chanani phaiya. Ani borok rokni rangno ang lutina phaiya, chanani phaiya. Ani borok rokno tisana phaima se. Ani borok rokno ang tisana phaima se. Khajani takhuk tei bukhuk. Sir, Delhi kahai sayo flat paikha nwng, omo to proman wngkha sir. Nono karibo kubuni minister, MLA rok Delhi o flat paimani din thani to tongo omo hai sir. Chair khai onek manlai. Tangwi ani simi chair lai manro. Tangwi ani simi chair lai manro. Tangwi simi ano simi angko khaba. Tangwi le ano simi si norok ano personal attack khaiba. Ang LOP saheb no bang koinai. Jiten Babu no Sir, nwng totally obono sana naio je nwng nini aswk agini simino jaga sompoti rok tongmani, hinkhe nwng tabuk kaisa Tiprasa wngwi montri manmani yagulo hinkhe borok abono khosagwi akonoi nono blame khaikha, kintu already jotono saimano je nwng agi jomidar ni bwsa hwnwi, nini business tongo hwnwi, nwng onek gwnang, rang puisa gwnang hwnwi. Ang 2014 no ang o dophano ang bacharani bagwi, o dophano sosanani bagwi ang 2014 ni simi ang rajniti khaikha, 13-14 ni simi. Norok hoito joto borok saimaya na, ang Jiten Chaudhary bai ang contest khaijak Lok Sabha o, joto norok borok saimaya na. Ang contest khaijak, joto borok saimaya. 2014 o ang Lok Sabha bachai kha. 2014 Lok Sabha bachai kha. Sir, candidate wngwi assembly o MLA Sudip Rai Barman jephru kok tisakha, aboni yagulo no social media o, Facebook rogo nukha, BJP ni kwbang baksa adong rok Tripura jurei Bikas hi Bikas, Kalyanpur, Teliamura, Atharomura, Bormura, Delhi, sob jurei Bikas hi Bikas. O bai khe social media rogo viral khlai tongkha, amo BJP party ni norokni bisingo no sir. O bai khlaimani ungkulugo norokni bisingo party goto, party ni bisingo nono kebengnai eba nono chair nono ni omo hai kunu sorojontro tong de manma sir nwng? Mo chair naikhe saimannai. Jealousy to tongnai no, chair naikhe saimannai. Hai phano je mansak ani borok rokno ang khai thanai. O Tripura rajyoni bagwi khai thanai. Jara ukolok klaijak borok rokni bagwi khai thanai. Bui bo jese phano chokran khai tongthung. Jese phano ano ani birudde saitung. Ang ani lama ang khai thanai. Norok naidi. Norok cherwi naidi. Mwswkno kok. Sir, investigate sara, evidence sara, jara social media rogo je nini mungwi media phano wngkha ba public phano wngkha, jara pressing tongnai rok wngkha, je mane nwng to sao bo opoprochar hinwi akonoi, hinkhe nwng borokno tamo sana muchung? Joto o Tripura hasteni joto ani rangchakni khajani takhuk tei bukhuk songno ang norok thani ang yapharikha. Kubui tamo, chengra tamo, norokno ang jotono evidence phunuk rikha. Jotono nong thani yapharikha. Sudip Barman song kuno dino chini borokni bagwi kaham naiya. Samir Barman song chini borok bai kuno dino kaham naiya. Aboni bagwino 35 bosor je CPM borok rajotwo chaimano Tripura hasteo 35 bosor. Ei Sudip Barman song karono Tripura hasteo tei kuno sorkar phaiya, borok tongmani bagwino. Karon chini borokno borok hamjakya, chini borok rokno naimaya, chini borok rokno ani takhuk bukhukno borok kwbagwi naimaya. O Sudip Barman song ani dophano kwbagwi naimaya. Borok ani dophano kwbagwi naimaya. Ani dophano accept khaimaya. Ang norokno thaising saka. Ani mani kok, Kokborok. Ani mani kok, abuktwi. Ani mani kok, ani kok. Mono se bo mwswk, ani Kokborokno bo mwswk bengaiwi sao, o Tripura hasteni ani khajani joto rangchakni khajani takhuk tei bukhuk song. Mo norokno uansuk sidi. Ani Kokborok, ani mani kok, ani rangchak abuktwi baksa. Ang norok Bidhan Sabha ani Kokborok bai ang sao. Norok nungno. Ani mani kok bai ang sao. Sir, mono porjonto se bo main to ong haino kok sinjak ungkulugo je Nirmala Sitharaman rang montri phaiphuru 1400 koti jaga je rwi kwlangmani bidesi bank ni. Hwnkhe bidesh ni ta. Hwnkhe abo je rwi kwlangmani a rang no twi sino twi sao. A rang bai tamo khlaijagwi tong? Norok to miyano saimangna, srai srai norok miyano saimangna. Pura twi hai khe norok miyano saimangna. Je World Bank ni sompok, World Bank mo ang phaiya sini no committee khaika, gothon wngkha. O World Bank ani kuno kwrwi, mo World Bank pura society. World Bank khe pura extra part, mo alada part. Moni chairman wngkha chief secretary, secretary. Mo ani kuno part kwrwi, mo kuno ang saimaya. Oro ani kuno involve kwrwi. Bwswk crore, 1400 crore da hin, 30 crore da hin, bwswk rang sokpai khe norok miyano twi twi hai khe miyano sai rikha. Sir, lukurok bar bar no comment khlai swngwi tongo, ma swnghor tongo, jeta scholarship ni issue. Tabswk jora tei tamni bagwi ST scholarship pending tangwi maya khon, because kwbangma chwrairok scholarship twi no pori tongbaio, like B.Ed kahai, nursing kahai. Sir, student rok swngwi thwi tongo, sir, tamo sanai borokni bagwi. Bo live nai tongo, sir. O hani joto ani jara student ani rangchakni bwsarok. Ani study ni bagwi ani jana moton, ani saimano moton. O ani bwsarokni bagwi. Ang jebabe khapurumwi ani cherai khainani bagwi borokno update khainani twi kaham, fan, borokni toilet, borokni tomung chamung, borokni chamung, kuno dino kuno montri no khitai nogo hama da nukha. Kuno dino swtwi nogo habna nukha. Kuno dino bongni doga kisik misik bongno kuno montri no visit khaimano nukha. Ta wana di rangchakni o bwsarok. Ang tongsak ta wana di norok. Nokni je scholarship ni bagwi norok wanai tongmani scholarship koyek din bising 4-5 din bising mannai. Kintu properly nokni jodi no kagoj potro thik tongkha kai. Twmani bagwi lemu lekha male kaisa sreni ni tongo je scam, je phatar hao school o se poriya, college o se poriya, restaurant o samung tangnai, hotel o samung tangnai, bongni documents no riwi scam khaiwi tini manjakha, kwbangma borok manjakha. Tei doctor, engineer, tei kotor kotor businessman, kotor kotor rangni malikni bwsarok dui number khai income certificate riwi o kwrwini bwsa porinani sujukno borok bonchito khaimani bagwi mono jachai khai tongma bagwi se kisa leya. Wngya khe scholarship kuno din leya. Tabukni simi norokni media ni bisingtwi ang sao, tabukni simi jotto student, jotto guardian ni thani ang koinai, bosoro agi to duibar tinbar portal khulogri o application khainani sujuk mano, tabukni simi one time application khaimanai, one time portal khulokjaknai, tei portal khulokjaya. Aphuru hwnkhe somoi moton scholarship mannai, somoi moton no joto kisu mannai. Tei duibar, tinbar, charbar khaiwi portal khulokjaglak tabukni hai khe jebebe choli tongma hai. Tabukni simi hwnkhe one time, karon mo je somosya wng tongmani mono somosya somadhan ma khainai. Tangwi somosya hwma khai tinbar, charbar, panchbar portal khulogwi rw. Portal khulogwi rikha khe no je somoi portal o nwng wngo application khaio, o somoi khai Bharat Sarkar o rang kwrwi. Mo NHPC, National Portal, mo Delhi o se portal, mo chini ujak kunu kam kwrwi. Ekmatro ani bisingtwi khaiwi o no portal no rohoro. Tabuk mo phaikha, tabuk jara sothik sothik jani kagoj potro sothik thik tongo, borok koyek dini bisingo no, 5-6 dini bisingo no jorono jotono scholarship mannai. Sir, kwbang kuk Tei kaisa norok media ni bisingtwi nukha, tutor, borokni bo nukha je borok sao 6 mas, 7 mas beton rok maya. Mo bo jotono release khaijaknai koyek dini bisingo. Tei tamo proshno tong? Sir, kwbang kuk student rok o scholarship mani bagwi second semester ni exam rogo borok achugwi maya wngwi tongkha, borok bo swngmung tisai tongo, sir, borok ni le tamo upai wngnai? Norokni media ni bisingtwi ang sao je sothik jara bigrani bwsa, kwrwini bwsa borok mannai. Jara tongo fake doctor, engineer, kotor kotor businessman, dui number income certificate karwi joma rinai rokno thano ang sao norok mono doti withdraw khaidi. Iya khai nokni life ses wngnai, CBI porjonto tojonto wngnai. Fake income certificate o je student rok, doctor ni bwsa, engineer ni bwsa fake income certificate rwui jara scholarship ni bebosta khaina bebosta nai tongo, borok doti doti withdraw khaidi, doti doti surrender ridi. Wngya khe manjak khai nokni buma buphani je student buma buphani chakri porjonto pai jail o hamnai. Fake. Sir, paithago obono, nwng je nini mungo jete allegation khai tongmani, rang ajimani, wrong way twi rang ajikha, Tiprasa rokni rang kusubwi gwnang wngkha. Omo hai sai tongnai lukurokno nwng paithak tamo kok kwchanai sir, obo last. O rangchakni khajang takhuk tei bukhuk song. Ang o jaga rang lutina phaiya. Tiprasano rangno chanani phaiya. Ang ani borokrokno bwswk ukolog kwlai tongmani ani borokrok office kachari thangkha kai ani borokrok ang nugo je chini borokrokno kisisa da khaimano hwnwi phaima se ang. Kisisa da khaimano hwnwi ang chini borokrokno agugwi da mano hwnwi phaima se. Norok uansuk di je ang rang da cha chaya, je ani property rokni joton rikha, ani sompoti no joton rikha, je o kisa misa 80,000, 90,000 khe nok tangmani, tei o jaga Delhi o 20 lakh rok khe nok tangmani, mo jotono ani property rikha, contractor khaima rikha, ani sompoti rikha, ani babani sompoti, joto ani property sompoti rikha, koti koti rang ni ang phainani swkang onek no ang income khai tongo. Norok ano je uansuk tongmani, tini norok buji khna, jotono mo suggest, mo jotono ei Tiprasa montri wngwi Tiprasa rokno bodnam khainani bagwi o Sudip Barman song je chokranto chalokma simo, o chokranto norok jotono bujibai khna Sudip Barman ni je chokranto no. Ang Sudip Barman no challenge khaikha je 48 ghonta ni bisingo bini kokno rosadi hinwi, jodi rosaya hwnkhe ang bini birudde ani manhani case rinai. Manhani case riman kirinai ang, tei joto rangchakni takhuk tei bukhuk song norokni thani ang koiyo. Phaidi, chwng jora sokphaikha. Thansa wngnani jora sokphaikha. Yak bai yak roknani jora sokphaikha. Thansani lama himlainai. Dopha bai dopha walailaiya khailainai. Takhuk bai takhuk mililainai. Takhuk bai takhuk bulaiya. Takhuk bai toklaiya. Takhukni takhuk nok soklaiya. Takhukni rubber tanya. Takhukni ani barni fishery ni bithi riya. Chwng tabuk jora sokphaikha, agolani jora sokphaikha, phai thansa khe agolani. Belai belai. Belai hambai sir. Sir, একটু, একটু। একটা প্রশ্ন, স্যার। স্যার, একটা বাংলাতে একটু। যেহেতু আপনি বলেছেন যে আপনার কাছে আগের থেকে সম্পত্তি রয়েছে, তাহলে আপনি নির্বাচনের সময় এফিডেভিটে 3.5 লাখ টাকা দিলেন, মানে এই বিষয়টা যদি একটু পরিষ্কার করেন আর কি। আপনি 2014 সনের আপনি এই আমার এফিডেভিটটা আপনি লোন পাবেন। না, নির্বাচনের সময় যে নির্বাচনের সময় যেটা এফিডেভিট হয়েছে 2014 লোকসভা নির্বাচন, আমি দেখিয়েছি না। না, না, আপনি এখন বিধানসভাতে যখন দাঁড়িয়েছিলেন, তখন তো আপনি একটা এফিডেভিট দিয়েছেন না নির্বাচনের পরে? আমি 2014 সনে কত আমি এফিডেভিট দিয়েছি, এটা আপনি এই, মানে 2014টা কেন দেখুন? আপনি এই যে এখন যে বিধায়ক হয়ে নির্বাচন হয়ে যে এসেছেন, সেখানে আপনি 3.5 লাখ টাকা দিয়েছেন, মানে এফিডেভিট।